اعلموا أنما الحياة الدنيا لعب ولهو وزينة وتفاخر بينكم وتكاثر في الأموال والأولاد كمثل غيث أعجب الكفار نباته ثم يهيج فتراه مصفرا ثم يكون حطاما وفي الآخرة عذاب شديد ومغفرة من الله ورضوان وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور سابقوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها كعرض السماء والأرض أعدت للذين آمنوا بالله ورسله ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم ما أصاب من مصيبة في الأرض ولا في أنفسكم إلا في كتاب من قبل أن نبرأها إن ذلك على الله يسير لكي لا تأسوا على ما فاتكم ولا تفرحوا بما آتاكم والله لا يحب كل مختال فخور الذين يبخلون ويأمرون الناس بالبخل ومن يتولى فإن الله هو الغني الحميد لقد أرسلنا رسلنا بالبينات وأنزلنا معهم الكتاب والميزان ليقوم الناس بالقسط وأنزلنا الحديد فيه بأس شديد
Bapak-bapak, ibu, sidang subuh yang dimuliakan Allah. Harum bunga melati, dipakai manten dan juga penari. Sebentar atau lama pasti mati. Puasa sebagai bekal bagi diri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Puji syukur kita panjatkan kepada Allah Subhanahu wa taala yang mana pada pagi ini yang cerah kita masih diberikan kesempatan, kesehatan, iman yang kuat hingga kita dapat kembali bersama-sama di majelis ilmu yang kita cintai. Selawat dan salam juga kita sampaikan kepada kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan para sahabat-sahabat beliau yang telah meninggalkan petunjuk itu Al-Quran dan Sunnah. Bapak ibu sidang subuh yang dimuliakan Allah. Pada pagi ini sedia kalanya Ustaz kita adalah Febi Afianto Caniago. Berhubung beliau malam tadi menelpon beliau kurang sehat, maka beliau menggantikan kepada Ustaz Ayunda Irsad SPDI. Alhamdulillah beliau telah hadir pada kita. Itu kita minta saja langsung kepada Ustaz Ayunda Irsad SPDI untuk memberikan tausiah paginya. Dan Ustaz dipersilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana wa ilaihi nusyur. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'da amma ba'du. Qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba 'alaikumus syiyam kama kutiba 'alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man shoma ramadhana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Shadaqallahul azim. Atau kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Masyarul muslimin, Bapak dan Ibu jamaah salat subuh yang dirahmati Allah. Kita awali dengan bersyukur kehadirat Allah Ta'ala. Alhamdulillah, di pagi yang berbahagia ini Allah Ta'ala limpahkan karunia-Nya kepada kita, sehingga telah kita awali dengan melaksanakan salat subuh secara berjamaah. Alhamdulillah. Kemudianlah kita taruhan juga tadarus Al-Quran. Semoga amal ibadah kita diterima Allah Ta'ala dan dilipat gandakan. Amin. Malam tadi kita dilalui oleh Allah Ta'ala. Sejatinya itulah dimatikan oleh Allah, tapi mati dan sementara
bagi dijagoan di Allah SWT. Kalau dijago ni maka ada sunnah doa dan kita baca Alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana wa ilaihi nusyur. Kalau dijago je, kalau tak jago apa doa? Tentu nama itu yang kau baca. Dan mati dah tak. Ada orang yang malam tadi lalu tak jago oleh pagi. Ada orang. Maka lebih bersyukur ke Allah le jago ni. Jago jo kita di pagi hari ko. Berarti masih lagi kesempatan ya Allah untuk beristighfar, mohon ampun atas segala dosa-dosa yang kita buat. Salam dan salam kita sampaikan buat baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Beliau adalah uswah. Beliau adalah role model bagi kita dan kan kita ikuti. Dalam Al-Quran dikatakan laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Sungguh dalam diri Rasulullah itu terdapat suri tauladan yang baik bagi. Kalau ikut sunnah Nabi, insyaallah ganjarannya surga. Man ahya sunnati faqad ahabbani wa man ahabbani kana ma'i fil jannah. Siapa yang menghidupkan sunnahku, kata Nabi, berarti dia mencintaiku. Siapa yang mencintaiku akan bersamaku di dalam surga. Mudah-mudahan kita bersama Nabi dalam surga. Amin. Bapak Ibu hadirin mati Allah, tema kita pagi ini adalah tentang Ramadan, bulan ampunan dan membersihkan harta. Maka dalil Ramadan dan kita baca di awal tadi surah Al-Baqarah 183. Ayat ko mungkinlah sering kita dengar, lah hafal mungkin barangkali. Ayat ko turun dalam bulan Sya'ban. Maka Allah katakan, wahai orang yang beriman, telah datang kewajiban kepadamu untuk berpuasa. Bapak Ibu, kalau kita lihat diksi kata daripada Allah Ta'ala dalam ayat ko, Allah pakai kata puasa itu dengan kata asyam. Bahawa ada kata as-saum dipakai oleh Allah. Sementara as-saum dan asyam artinya sama-sama menahan. Kalau kita cari Bapak Ibu, as-saum itu adalah kata umum daripada puasa. As-saum disebutkan Allah dalam Al-Quran sebanyak 1 kali. Jadi bisa jadi as-saum menahan yang memiliki ketentuan, atau bisa jadi tidak ada ketentuan asal menahan, maka namanya saum. Apa contohnya? Sayyidatuna Maryam, ibunda daripada Nabi Allah Isa alaihissalam. Beliau disuruh saum oleh Allah ketikalah memuncak fitnah orang kepada beliau, dan ketika itu kita tahu beliau hamil tanpa ada suaminya. Maka orang-orang menuduh, orang-orang kafir menuduh bahwasanya Maryam itu telah berzina. Padahal Maryam itu wanita suci yang dijaga kehormatannya oleh Allah. Beliau tinggal di mihrab, tidak ada satu orang laki-laki pun yang mendekati beliau. Bapak Ibu hadirin mati Allah SWT, maka Allah menyuruh ibunda Maryam untuk saum. Tetapi dalam kenyataannya beliau tetap makan, beliau tetap minum. Dalam ayat itu dikatakan setelah melahirkan beliau berada di satu buah di sebelah pohon korma. Allah suruh goncangkan pohonnya, jatuh buahnya, makan buahnya. Apa saum yang Allah suruh kepada ibunda Maryam adalah menahan diri untuk tidak berbicara kepada orang-orang yang berada di sekeliling beliau, untuk mengklarifikasi kejadian yang terjadi. Bahwasanya anak yang dikandung kau bukanlah anak dari hasil zina, tetapi kau adalah anak yang nanti akan menjadi rasul. Tapi orang kalau lah tak percaya apa ibu, tak juga kan percaya, bah juga menjaliannya tetap tak percaya.
Maka terkadang Bapak Ibu hadirin sikap kita dalam keadaan seperti itu lebih baik diam saja, karena berhabis energi saja. Maka Sayyidina Ali mengatakan teruslah berbuat baik. Seandainya orang yang mencintaimu dia tidak butuh itu, orang yang membencimu dia tidak akan percaya itu. Maka orang kalau le sayangnya kau Bapak Ibu, ketika kita lagi penjelasan nyo percayanya. Ada kalau orang mengecek walaupun ba aja kecil dan tetap percaya. Kalau le sayang orang kau, tapi kalau orang benci kau, ba aja dia kawan jalannya tak percaya. Kebencian lah tertanam di hatinya Pak. Sehingga ketika orang lah benci, ijan kena awak nak nampak dia terompa awak nampak dia jadi sakit jati macam dia. Ajulah kita. Datangnya ke suruh di patuinya. Kau terompa pajak kau di bodoh aja, punya aja. Sakit hati macam dia. Jadi awak kau aja nak kau apa buat salah aja di matuinya. Maka hal seperti itu diam saja. Allah Ta'ala perintahkan kepada Maryam, wahai Maryam diam, tidak perlu diklarifikasi. Nanti Allah Ta'ala akan mengklarifikasi. Baca Allah mengklarifikasinya, maka perintah Allah kepada bayi yang baru dilahirkan tadi jadi mukjizat Allah. Apa mukjizat Nabi Allah Isa AS? Bisa berbicara ketika bayi. Jadi langsung Nabi Isa menjadikan bahwasanya beliau adalah Rasul Allah, beliau adalah utusan Allah. Dan itu dalam sejarahnya bayi Nabi Isa mengecil. Maka dijalin Nabi Isa baru orang kafir Yahudi. Aku kisah daripada Ibunda Maryam yang disuruh puasa oleh Allah Ta'ala, disuruh saum tapi beliau tetap makan minum. Saumnya adalah menahan diri. Sayangnya Bapak Ibu, kini banyak lo nak bentuk Maryam kau. Kira-kira orang 9 bulan padanya 3 hari saja. Nikah hari Senin, hari Kamis dah ada jian hari. Bapaknya tak tentu diterima entah. Maka Bapak Ibu hadirin mati Allah Subhanahu Wa Taala. Maka terhadap generasi awak kini kau Pak. Hamba pernah mengajar di SMA, salah satu SMA. Dia ada masuk SMA. Pelajaran agama di sekolah itu 3 jam biasa per minggu. Minggu kau di absen, namanya sama anaknya lo, nak ada masalah harus. Minggu kedua di absen tak jauh datang. Tu ditanya ke kawannya, Pak, kau nak tiba-tiba ni lain. Kecik kawannya sakit mah Pak katanya. Minggu ketiga nak jauh tiba. Minggu kampek tu dicari mana? Sakit mah kau yo sakit mah. Nanti parik, rupanya iya mah sakit parik. Cuman makhluk ada kepanjangan Pak, sakit makhluk nama. Lihat tu Ibu sakit makhluk apa? Parik itu sakit dia ada makhluk di dalam. Diimbau lah, nan laki-laki bitulong sama sekolah, diimbau lah keluarga. Kau bawa anak kau Pak? Oh iya Pak Ustaz, ini lah nikah gantung mah kejaran dia. Kamu nikah gantung kau bawa lah bantu aja kan begitu. Aduh saya alasan orang menikah gantungnya lah jadi karajo deh omnya seorang macam. Jadi bentuk-bentuk badukung lo Pak keadaan. Aja Bapak Ibu dirahmati Allah Ta'ala, mohon maaf. Ini Pak nan haram muda orang cuma makan babi saja. Itu nan haram orang lepas nan lain mah lah biasa saja. Bahkan kini dikatakan kalau ada anak-anak nak pandai pacaran Pak tu kecil angkau ngak gitu. Angkau kau pandai mana pandai pacaran. Padahal apa Pak? Pacaran apa suara nak ada kayak gitu. Maka sering kau sampaikan stop normalisasi lah pacaran-pacaran disampaikan Pak. Kenapa nak ada gunung ya Pak? Bapak Ibu mohon maaf. Mungkin Bapak Ibu boleh merasanya. Gaya ambo nak buat cerita bertanya. Ayah dulu pernah pacaran sama mak kau. Itu kecil nak ayam, amak aku tu tahu dia ambil dalam kamarnya kecil ayam. Tak jalan dia nama aku tanah sian tak kecil. Nandan tamui bapa ayahnya kecil. Tapi lain awet tu nyoba ibu tu le cari tembilang jo makmu ya pakmu. Sampai wafat ayahmu dia tu rumah makmu. Jadi jangan sampai oh kalau nak pacaran tak kau laki sudah kau begini tak ada gitu. Jaya lah ibu. Tak ada gitu. Akhirnya dia kadang awak ada nak perhatian lo ke anak apa ni nak sesuai lo je zaman datanglah awak menaruh anak padusi datanglah laki-laki oh tiba calon menantu dulu lah
Apa ada perlu santam kau padih baru ambil saya dah ke belakang kau kantuk lalu saya apa pergi ke kedai santam. Lain dua betul nak apa amak pergi ke pasar santam duduk dah situ. Tinggallah laki-laki berusia berdua tanpa ada ikatan hubungan pernikahan. Kau kalau berdua nak ketiga syaitan kau pergi. Aku sama yo macu, kamu sini sambil mereka macu di Korea angin datang dari pinggang di muka letak di muka kucing. Kira-kira dia kali jadi kucing. Kalau lewat jadi okey, lagi jadi lah pak. Telinga lah pak seketik bergojan kan macu dia pinggang selesai dia kucing kamu. Jadi sama dia tu baik-baik mana ruang anak gadis kau begitu. Kau dah perlu dinormalisasi pacaran seorang macam. Kalau ada jodohnya insya-Allah bersobok. Aduh si jalan ni. Jadi ada masalah. Manja aku kali rata. Sama je durian pak. Taumpoknya pak. Nan produksi ko sama je tadu. Taumpok nyo pacah je, inyo nan mompok pacah je. Taumpoknya pacah je. Maka dari mati Allah. Modeko bapak ibu dari mati. Kalau lagi jago apa insya-Allah akan dia gila jodoh yang terbaik dah. Kan Allah lah janji. Laki-laki wanita baik untuk laki-laki dan elok. Wanita berzina untuk laki-laki berzina. Paling tidaknya samanya. Apa ku ujungnya kalau lah melakukan hal itu apa ibu? Kini kan kalau lah berzina apa dia lakukan? Nikah cepet. Malu ah. Padahal dalam turut apa ibu dalam zina tu tak boleh dinikahan. Kalau tetap dinikahan, tetap punya hubungan suami isteri, tetap dalam hubungan zina. Aku hari ko ada mati Allah Taala. Aku jangan sampai kadang. Aduh nak lebih pada itu le. Kini mohon maaf pak. Dulu apa ni kalau anak gadis tak pulang-pulang atau membawa laki-laki ke rumah. Kini ko ada anak laki-laki membawa laki-laki lo ke rumah manyanya dalam kamar misalnya. Itu perlu lo dicurigai kini. Kini kunan banyak lo pak. Jantan suku ya jantan, betino suku ya betino. Sedang baru aja dah suku betino bawa jantan bawa berusia. Datang bawa betino disipak, bawa jantan je bawa jantan. Tiba bawa jantan disipak ada bawa jantan kok. Aku orang suku jantan juga yang. Akan kurang lo bawa tadi lah. Aku dicoba normalisasi orang pak. Kini di dunia pak, aku sedang dikompanyen orang. Di mana-mana pak, aku dikompanyen orang kini. Di Inggris ada. Bahkan ada negara dalam menegarkan perkawinan sejenis kok. Luxembourg nama negara. Coba lah cek bang. Luxembourg kok Pak Presiden ni, bini aja hantan coba ya. Boleh ada fotonya. Luxembourg kok termasuk negara kalau minyak APEC atau OPEC. Ada Turki, ada Amerika. Presiden dan lain ada produksi bininya. Nang Luxembourg kok tatagak lah pak cek. Pak kok bini Presiden Luxembourg. Nikah ditayangkan di live di TV di negaranya. Coba yang pak, kalau seandainya kau ilegal kalau di negara awak kau, tiba sore undangan, hadirlah walimatul urs, menikah si buyung dan si bujang, duduk di pelaminan, wang bersungguh cik, wang berjanggut cik, bang, kau untuknya kira-kira, golim jadi apa? Sudah kita, maka hal-hal mereka baik-baik hadirin, aku dan mesti kita jaga baik-baik. Balik kita ke cerita tadi deh. As-saum dikaitkan Allah dalam Al-Quran sekali. Dalam ayat itu Allah katakan kata asyam. Asyam itu dikaitkan Allah 9 kali dalam Al-Quran. Asyam itu kata khusus daripada puasa. Ada ketentuan, ada syarat dan rukun, ada waktu menahan. Maka asyam waktu itu ayat ko turun 183 adalah untuk mengentaskan hoax yang dibangun oleh orang Yahudi ketika itu di Madinah, bahwasanya mengatakan Islam adalah agama nalun sembrono kata orang Yahudi. Sebagaimana agama kita lah ada puasa, syariatnya ada puasa. Islam ada syariat puasa dia. Berarti sembrono agama kita. Turunlah ayat ko. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus syiyam. Maka apa komentar Rasulullah SAW pertama kali ayat itu diturunkan? As-syiyamu junnatun fala yarfuf wala yaj'al, kata Nabi. Puasa yang kita laksanakan ini adalah puasa yang istimewa. Dia menjadi junnah, dia menjadi perisai. Jadi Bapak Ibu hadirin, kalau di bawah tu puasa yang kita laksanakan dengan syarat rukun yang insya Allah akan menjadi benteng bagi diri orang yang berpuasa tadi. Akan menjadi perisai.
InsyaAllah orang akan berubah. Ada orang apa-apa biasanya pemerang. Berang ke berang saya kerja. Dilatih marcun anak-anaknya berang je. Bulan puasa lah jam 5 sampai ke buku dipancing berang apa ke? Tak berang ya dah. Dilatih marcun anyang siapa kena? Ditanya apa kerak pemberang pak kiri pak? Ambo som ke apa? Ambo puasa je pak. Tapi kalau sudah magari kau dilatih ni dan tapuk kali kerja. Maka orang yang puasa insya-Allah akan terjaga, akan menjadi benteng bagi dirinya. Maka ada namanya junnah, ada namanya jinnah, ada katanya jannah. Ada huruf jim, nun dan ta. Biasanya apa ibu? Ada huruf jim, nun di awalnya. Itu benda-bendanya yang dikatakan dalam kata itu adalah tersembunyi, tersuruh. Janin. Kalau satu yang ada dalam paru ibu-ibu namanya janin. Kalau lah keluar baru bertukar namanya basar, bayi namanya. Jinnah, apa arti jinnah? Jamak dari kata jin. Minal jinnati wan nas. Jin kau tak nampak. Atau ada orang mengaku nampak jin, berarti orang nampak jin kau. Bisa jadi nyo kawan je atau nyo sedang barik masalah mungkin barangkali. Jin nak menampak diri kau barik tu masalah. Maka dalam Al-Quran ayat jin kau, kata-kata jin kau disandingkan oleh Allah dengan al-ins. Al-ins kau nampak, manusia kau nampak, sementara jin kau tak nampak. Wa khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Jin kau nampak, manusia kau nampak, al-ins kau nampak, jin kau tidak nampak. Kemudian jannah, apa arti jannah? Surga. Surga kau dia nampak, gini tak nampak, tapi ya ada akan menjadi balasan bagi orang-orang yang amal baiknya ditimbang lebih berat daripada amal buruknya, maka akan dibalas dengan surga. Surga kau tak nampak, malaikun ru'at tak pernah nampak di mata, tak pernah didengar telinga, tak pernah terpikiran bahawa bantu surga kau. Maka ada daripada Allah SWT. Puasa akan menjadi perisai bagi orang yang melaksanakannya. Kemudian puasa sebagai ajang pengampunan dosa. Dua paketnya. Paket siang dengan saum, paket malam dengan qiyam. Siang dengan siam, malam dengan qiyam. Yang siang, man shoma ramadhana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Muttafaq alaih. Siapa yang puasa dengan penuh perhitungan dan amal soleh dan ikhlas, maka insyaallah akan diampuni dosa-dosanya yang telah berlalu. Malam dilaksanakan dengan qiyam. Siapa yang qiyam dalam bulan Ramadan dengan penuh perhitungan dan amal soleh dan ikhlas, maka akan diampuni dosa-dosanya yang telah berlalu. Maka ketika orang puasa bulan Ramadan tak hanya puasa saja, paketnya cuma malamnya dengan qiyam. Walaupun tak sampai membatalkan puasa satu orang yang tak tarawih atau menghidupkan Ramadan di malam hari, tetapi kurang nilai pahalanya. Maka ajang bagi kita untuk mengampunkan dosa-dosa. Siapa kira-kira kita nak berdosa? Ibu nak tu. Barana kepanjang jangguiknya, barana kepanjang jubahnya, barana ke kadang sorobannya, barana ke elok, tetap kena ada dosa nak kita lakukan. Sebaik-baik orang nak berdosa adalah orang yang minta ampun kepada Allah SWT atas dosa-dosa yang kita lakukan. Kemudian amal-amal akan dilipat gandakan oleh Allah. Solat-solat yang kita kerajakan walaupun awalnya 50 wakatu, jadi 5 wakatu dalam hadis dikatakan, dalam kisah, maka solat 5 wakatu yang kita kerajakan akan dinilai 50 wakatu. Itulah kehebatan umat Rasulullah SAW. Umur pendek, badan ketek, tapi banyak keistimewaan nanti agenda Allah SWT. Kalau banding ibadah umat terdahulu, tak akan ada banding apa. Umat terdahulu umur panjang, ibadahnya kuat. Kalau sujud umat terdahulu rupa di atas batu, sanggup mencakungkan batu. Kalau berzikir dalam hadis Bukhari itu ceritakan, sanggup duduk di pada batu kau di tepi laut, mulai dari Jumaat hari kau sampai Jumaat nang kamu kau. Itu kalau air di sekelilingnya Pak bisa buat manis dibuatnya, air dan tari asin manis dibuatnya. Berzikir umat terdahulu baca ayat sampai ke langit. Umat kini baru berzikir. Tak baca ayat ni dapat bersih berasuk sampai ke langit. Bak ke berasuk? Sudah misuk suria ke? Berasuk sampai ke langit. Maka umat terdahulu umat itu seketik agenda Allah, tapi banyak keutamaannya. Umat terbaik kuntum khair ummah. Datang paling kemudian masuk surga paling dahulu.
Barajo ke nikmat dia. Awak nak minta jadi umat akhir zaman kau diagih oleh Allah Taala. Umat terdahulu minta dah diagih oleh Allah Taala. Nabi terdahulu pun minta jadi nabi akhir zaman dah diagih oleh Allah Taala. Bahkan Nabi Ibrahim mengatakan, kalau tak dapat jadi nabi akhir zaman, jadi umat pun tak dapat ya Allah. Disabui pun nama ambo di umat akhir zaman, jadi jualah kerja Nabi Ibrahim. Sehingga dalam tahiyat dibaca nama Nabi Ibrahim. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama shallaita ala Ibrahim. Begitu mulianya Pak. Sehingga seluruh amal-amal akan dilipat gandakan. Maka momentum bagi awak untuk berlomba-lomba berfastabiqul khairat dalam bulan Ramadan kau. Bersedekah, berinfak, zakat, membersihkan diri, membersihkan harta daripada dalam harta yang kita punya kau Pak, tak punya awak sadanya ada hak orang lain. Allah katakan minta sebagian wa mimma razaqnahum yunfiqun, sebagian daripada harta engkau sedekahkan, infakkan. Khudz min amwalihim shadaqatan tutahhiruhum, ambil zakatnya untuk membersihkan hartanya. Maka kalau tidak dikeluarkan zakatnya Pak, atau sedekahnya daripada harta yang kita punya Pak, sehingga menjadi tiba di harta kau Pak, dapat saya emak saja sadonya. Bisa jadi jaga elok dan disaiknya. Sama je menyandang lamang. Di sana lamang tak betul tuik kepala luar dia naik ti onda. Dah lama meluncur lamang we si. Terjatuh tiba tek tanah. Tanah kon mana tidur cik jawi sudah tu. Lamang tiba tek cik jawi. Kira-kira siapa yang salah Bapak Ibu? Lamang yang salah, cik jawi yang salah. Tak tentu mana yang salah. Nan jadi lah pasal mak piak je sadonya. Ala jadi lah sakane sadonya. Jadi harta nan tak keluar sakitnya mari tu. Kalau dah awak keluarkan Pak, sedekahnya, zakatnya, inya tetap kan diambil oleh Allah Taala. Yo cara Allah mengambilnya. Tiba-tiba hilang saya tahu. Barang hilang kau sana kalau dipikir apa Ibu tak perlu kau hilang kau ambo segala macam. Kini dibuat je muhasabah aja. Mungkin kau harap tu inyo. Sebenarnya barang ada cilok kau Pak, kau hak orang nama cilok sebenarnya kau. Awak lah mau menahan tu diambil. Orang kau nak lo sabar ambil tu, sehingga jadi barang haramnya. Kalau bertahannya Pak, dia di waktu yang tepat Allah Taala jadi barang halalnya. Tapi nya tak sabar di sini ada orang Pak. Maka harap itu kalau tak dikeluarkan Pak, akan nan nelok kok nan ado nan keriambiannya. Kalau kita keluarkan akan dibalik Allah Taala ya kira masalul ladzina yunfiqu. Semisal harta ini keluarkan kau dari 7 boleh menjadi 100 dikelipat gandakan. Allah memakai kata qardun hasanah, Allah memakai kata meminjam. Kepada awak dipinjam dengan pinjaman yang baik. Kalau Allah nak minjam kira-kira boleh dibalik Allah Taala. Lahi bahkan dilabihan di Allah SWT baliknya. Ada kisah Sayyidina Ali, Sayyidina Fatimah sebagai motivasi bagi awak. Sayyidina Fatimah itu dalam keadaan sakit. Satu kali Sayyidina Ali bertanya, wahai istriku, ana takana gini, ana kasinan gini. Kata Sayyidina Fatimah, hamba ni kurma mudo kata beliau. Ada orang katakan delimo. Itu sepakatilah kurma. Jadilah kerja Sayyidina Ali. Dicarilah ke pasar. Nabi ko punya 2 menantu Pak, Sayyidina Utsman, Sayyidina Ali. Sayyidina Utsman ko memiliki kecukupan daripada harta. Sayyidina Ali ko sering hidup dalam keadaan kesusahan. Lah jadi khalifah saja Bapak Ibu. Sayyidina Ali ko susah aja bantuan. Sehingga seorang pengemis saja menganggap Sayyidina Ali ko pengemis. Satu kali pengemis datang makan di rumah Sayyidina Hasan. Dikatakan di sana Hasan, dimakan di pengemis tadi makan kok. Sebagian di siswanya. Ditanya di sana Hasan, "Pak, kau siswan Pak? Abian saya nak kau dibungkus saya bawa pulang Pak." Nak biarlah ambo agi kok, ambo bawa pulang kok. Ambo mencari ada pengemis di atas kayu tu. Lah tua lah kusui bantunya. Ambo makan dia nyo tadi. Buku ambo dia nyo. Ambo makan rotinya. Dak tahu dulu rotinya dak ambo ro kerja kayu. Saking kariknya roti nan dimakan orang tu pengemis tu. Aku le kat lunak saya tak biar nak bagi kinyo. Nan mau orang Pak kerja Sayyidina Hasan. Tuan nan duduk di bawah batang kayu tu. Dicari di Sayyidina Hasan. Mani tik mata Sayyidina Hasan Pak. Bagaimana itu? Wahai orang pengemis, wahai Pak, itu dak pengemis sebagai itu Pak. Itu ayah hamba mak kerja Sayyidina Hasan. Itu Ali bin Abi Thalib. Ini khalifah mak Pak kerja. Ini kalau gini ini presiden ni Pak. Tapi roti karih hendak terlalu. Nanti makannya Pak mati Allah. Ayahmu ya cuk mari itu kerja Sayyidina Hasan. Ini dia ingin makan
Berbeza aja rakyatnya. Kalau rakyatnya makan nasi, makan kandung kare, roti tapuang kare, ini inginlah mereka itu. Apa kira Pak Adil mati Allah? Kau hidup sadar Ali, ini hanya jadi pemimpin lagi kau. Apa kira keadaan rakyat kau? Adil mati Allah Taala. Baik keadaan Sayyidina Ali. Tapi Nabi sama saja. Baik menantu barado, baik tak barado sama saja. Sayang Nabi sama. Sayyidina Ali sayang, ke Sayyidina Utsman sayang dia. Jadi ibu kalau menantu jangan dibeda-bedakan. Dan kayu kok kayunya kok gak kurang hidupnya samuan saja. Samunya sayang. Jangan tiba di menantu kayu batat tiang mana ibu keadaannya. Oh Sultan Penindi, makanlah Sultan. Kau nasi belatan. Dan bansai bah. Oh setan Jubili, dak makan anggo aja. Jangan dibedakan samuan saja. Sayyidina Ali kau begitu keadaan. Bila suka dan hal-hal seperti itu. Jadilah, lari carilah ke pasar. Tiba di pasar bersobok, orang menjual kurma muda tadi. Lah keribani. Pas keribani Pak, ni jadi piti tak luar dok. Khalifah, anak Nabi menantu Nabi, pembali kurma beberapa tangkai saya nak piti juga. Pulanglah saya Ali ditanya Sayyidina Fatimah, "Bah suamiku lah ada bersobok." Lah ia ada orang bersobok menjualnya. Cuma ketika makan membayi piti tak luar dok. Kerja Sayyidina Fatimah akuah. Ada kain diagih dari Ibunda Khadijah. Ketika kita menikah dulu, bawalah ke pasar jualah. Dari bawalah ke pasar dah dijual, lah dapat piti kembali. Kurma muda tadi lah dapat. Dibawalah ada perjalanan pulang. Dalam perjalanan pulang bersobok lo je orang kaya. Lah batuk darah, lah menungkui saya ke tanah ni. Dia tanya saya ni, "Bagaimana terjadi Pak? Bagaimana mereka? Amo sakit kejap Pak. Lama sakit, tak ada paubek je dah. Apa nak bisa membantu? Wahai Pak, kerja saya nak. Oh, ambo petang berubek kecik tabib. Oh, ubeknya kurma muda kecik kaya. Lalu saya nak Pak Ibu. Lain, cuma beberapa butir lo untuk ke istrinya di rumah. Tetapi sahabat kau berbeza Pak, dididik Nabi. Apa didikan Nabi? Lebih mementingkan urusan orang lain, kendati diri pun membutuhkan. Karena kisah daripada kepala kambing yang digulai Pak, dititip ke sahabat kau, diagi ke sahabat sebelah rumah. Sahabat kau merasa sahabat dan sebelahnya lebih butuh, dikirim lo ke situ. Sahabat tu lebih butuh lah, merasa sahabat tetangganya lebih butuh lah, dikirim. Tu kepala kambing tadi berbelok 7 rumah Pak, tiba di rumah yang pertama ni. Mereka itu keadaan sahabat. Atau dalam satu peperangan dibawa air Pak. Ada sahabat membawa air, nampak saudaranya dalam keadaan hampir sakaratul maut, lawi-awi. Dia air. Nan hampir sakaratul maut tadi menampak, kan disudui adalah. Kajalah ke situ. Boleh nak pakai je dah. Dikajalah ke situ. Kecik nan di tengah Pak. Itu disudui adalah nak hampir. Lah cik-cik angoknya pilih ke situ. Dikajalah air. Alun sampai kanan sahabat di ujung, nan di ujung lah wafat. Balik ke tengah, di tengah lah wafat dah. Balik ke pangkal, nan di pangkal lah wafat. Lah dalam keadaan sakaratul maut tu Pak Ibu. Sahabat masih mementingkan urusan orang lain daripada dirinya. Sayyidina Ali begitu. Walaupun istri, walaupun membutuhkan beberapa buah saja. Nan tadi kurma muda tadi tak jaga. Kau Pak boleh ada. Makanlah Pak. Bapak Ibu hadirin lah dimakan orang kaya tadi. Yo batah-batah lo jadi ubek. Setelah dimakan Bapak Ibu hadirin mati Allah sehat apa kau? Taluk dia tagak. Alhamdulillah nak muda taluk dia bertagak. Ini supaya gak berago ambo sakete. Itu kurma nan di tangan kau kan ada oleh tu. Agian salah kamu sado kerja. Kerja apa? Ya keterlaluan lo nak minta cik tu nak minta je satu. Tapi buat dia awak jadi senali lagi kira jauh awak jauh baik. Udah kenal lo nak kena fikir orang yang tu. Untuk bini dia berlalu buat. Dia nak ali dah lagi ni sudah. Buatlah Pak. Dalam perjalanan pulang Pak sampai di rumah, ditanya Sayyidina Fatimah, "Mana wahai suamiku?" Lah ya do tadi. Lah ya do di pasar, kainlah dijual pitih lah do. Lah dapat dalam perjalanan pulang bersobok lo orangnya dalam keadaan sakitnya para luli kolobenya. Bagi cik, lo amuhnya cik dalam minta je sudah dalam bagian saja. Kalau kira-kira ibu jadi Sayyidina Fatimah, apa jawab ibu ke lagi kira-kira? Lah jole pitih, lah jole kain dan nang jual tu dak membawa pulang je Allah aja dah kan. Bongihnya. Tapi Sayyidina Fatimah tak begitu tu. Oh, tu rezekinya lama wahai suamiku tak apa biarlah.
Tadi ada orang datang menitip, diletaknya di atas meja makan. Amanahnya engkau dan membukanya. Ditanya si Nani, kira-kira wa istriku. Iya, tak tahu apa kerja Fatimah. Kerjanya nak buka engkau dah ambur. Amanahnya engkau. Apa kira amanahnya dari ibunda Fatimah baik. Walaupun punya laki tak mau buka. Kalau ini apa tadi menjelang 4 bulan mungkin dikisai ke ama kira-kira sia baca. Dia ambu aja mah dibuka aja kan. Piti gerak aja. Biasa Ali dah, biasa Fatimah dah itu. Nyongkau nak membukanya keceknya wahai suamiku. Amanah nyongkau. Lah dibuka apa kira apa? Kurma muda dan balik ipik pula. Langsung cash di balik Allah Taala. Dah hanya ikut wahai suamiku, ini menambang kudo di situ. Orang kayak tadi, orang kayak tu. Kalau engkau perlu kudo kau pakailah, kalau tak perlu engkau boleh jual. Maka saya Nabi tak perlu kudo kau dijual. Kisah kau diceritakan ke Rasulullah. Apa kisah Nabi? Wahai Ali, Fatimah, sebelum kalian menceritakan aku telah tahu kejadian itu kata Nabi. Maka orang tua yang datang kepada kalian tadi tak manusia ada kata Nabi. Dia adalah malaikat yang ditugaskan oleh Allah, yang diutus oleh Allah untuk menguji keimanan kalian, keimanan kau Ali wa Fatimah. Sejauh mana kalian lain mementingkan keperluan orang lain, sekandati pun diri kalian pun membutuhkan. Maka kalian lulus ujian kau kata Nabi SAW. Maka kau datang orang minta serakah ke rumah awak baik, agi aja lah. Entah malaikat pun tiba kan. Datang turun. Boleh bulan Ramadan. Dia agi apa? InsyaAllah ni tak pasti keri balik Allah Taala tak bina. Keri ganti Allah Taala. Harata nak kita sedekahkan bukan berkurang, malah dia akan bertambah dan bertambah. Maka insyaallah baik-baik mati Allah. Ramadan tinggal mungkin hanya beberapa hari lagi mungkin barangkali. Ada beberapa saat lagi. Maka ada waktu kita maksimalkan Ramadan kita baik-baik mati Allah. Mudah-mudahan menjadi momentum bagi awak untuk penghapus daripada dosa-dosa awak dan mudah-mudahan kita keluar pada 1 Syawal nanti dikatakan sebagaimana bayi yang baru dilahirkan, putih, bersih, suci daripada noda dan dosa dan diampuni segala dosa-dosa Allah. Amin ya rabbal alamin. Mungkin itu yang lebih mau sampaikan. Terima kasih banyak. Kalau ada salah mohon maaf. Kalau ada yang benar semoga datang pada Allah. Supaya jadi pandang lalai majlis kita kepada Allah. Kita tutup dengan doa kifarah majlis. Subhanallah bihamdi, subhanallahumma bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta wa astaghfiruka wa atubu ilaik. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bapak Ibu, demikian pengajian pagi kita dan kita lanjut dengan belajar terjemahan Al-Quran bersama Ustaz Novendra. Dan malam nanti kita ada 2 Ustaz, satu dari santri Entau dan malamnya sama Ustaz Satria Effendi Tuanku Dunia. Satria Effendi Tuanku Dunia dan Satria Yaumi dari Lintau. Jadi ada 2, santri cilik dan Buya. Demikian atas perhatiannya. Mohon maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.